Hello everybody, my name is Panda King and welcome back to Let's Play Demon Slayer, the Hinokami Chronicles. Online missions and new reward boards. Wait, I thought we already got reward boards. The content board has added new board awards. Demons and Hashira. Wait, hold the fucking phone. What do you mean? Oh, you gotta spend Kimitetsu points. Fuck me running. Okay, that's Hashira. It's Fugitive. Demon Asleep. Tamari Demon. Aero Demon. Upper rank 3. Lower rank 5. Kimetsu Academy. Chapter 8, 7, 6, 5, 4, 3. We already got most of 2. So if you guys really want to see me fucking struggle hardcore, I will get this S rank. I'm not gonna like it, but I'll get it for you. But first, I'm gonna watch these videos that have the red exclamation point. But I'm actually gonna skip them because it's not fair to you guys that I watch them and you guys can't. And now I unlocked it's sad that you guys can't watch these fragments because some of them are really fucking cute. Alright, let's go through the reward system. I can't get this fully yet because two of the memory fragments I need are not there. You revealed an entire image. And we're gonna do the first one. Hopefully we can get an S rank. You have to beat it within a certain amount of time, have a certain amount of health. The most thing you need to do is beat it with high levels of health and time. Yeah.
And now he's gonna get pissed. Come here! A rank. So, I got an A rank because I did not win with a high enough HP level. I won in 68 seconds, but I need to win with a high enough HP level that I can get an S rank. So if I can win with above 90% HP, I will get both survive with at least 80% and 90% HP, which are both 500 each, which would give me the S rank. Doing it on hard mode is a bitch and a half. I mean, if I get Rengoku, that'd make it easier, but I am not well versed. I mean, I'm decently versed in using Nezuko, but until you beat the game, you don't have access to other Demon Slayers. Come here. Took too much damage. You're gonna be seeing me restart this a lot, like not just in this fight, but in future demon side quest fights. This requires me to be patient, which is going to try to help me in the long run, but at the same time, fuck. Over the shoulder throw. ここだ。ここだ。ね。
水は時には岩すら砕いてどこまでも流れてゆく。 Wait, why did I get an S rank? Hold up. Oh, I didn't win in 70 seconds. I didn't win in 70 seconds. Land 8 or more skills. Shit. But at least I know I can do this. Don't worry, we'll get to the story mode. It's probably gonna be my last time doing this, because I have a feeling, I have a gut feeling I can get this S-Rank on this one. And then we'll go to the main story. But I'll probably come back to this after beating the main story, because then I'll have more access, I'll have access to more characters. Dad, damn it. I shouldn't have switched. I should have kept defending. Their patterns become easily recognizable after quite a few fights. But shit. S rank. Let's see. HP remaining 100%. But yeah, I got 3,900. That's good enough for me. All right, we're going to the main story now. We'll do the hard mode does it a bit different, but we're gonna get into the story now. そう、終わってすぐに向かわせることになるけど、鬼が出ているらしいからね、行ってもらいたいんだ。それに
私の胸の中で感じたかすかな揺らめき、調べてほしいんだよ。それが何なのか。頼んだよ。カズミさん、それに他の家族をさらわれた人も、なんとか立ち直ってくれるといいんだけど。結局禰豆子を人間に戻す方法は分からなかったな。あ、次は東京府浅草。鬼が潜んでいるとの噂あり。え、もう次行くのか？行くのよ。ちょっと待って。またない。ここが浅草。すごい。夜なのにこんなに明るいなんて、山とは大違いだ。みんないつ眠っているんだ。お？So, I love how mesmerized Tanjiro is being in this city and how bright it is. Sorry. I am just getting my snacks and everything together. And I'm sorry. I love this. Tanjiro is like a kid in a candy store when he sees all these bright lights and all this newfangled shit. Stuck. But if you guys have seen the anime and or have read the manga, you know exactly where this scene is going. Excuse me, sorry. Hold on. I don't even know what the fuck this is, buddy. Why would I be cutting in line with something I don't know about? Oh. It's the telephone, Tanjiro. Welcome to Asakusa, Tanjiro. Oh.
禰豆子、ちょっと眠そうだな。少し休ませた方がいいかな。都会って、都会って、めまいがする。あっち行こう、禰豆子。はあ、こんなところ初めて来た。人が多すぎる。この匂い、どうして突然こんなところで。 I love it how like he was just relaxing, you know, everything, and all of a sudden he caught a whiff of something. His eyes just went, "What the fuck was that?"あの時、家に残っていた匂い、鬼滅寺入山。 Chapter 3 Death Match in Asakusa。 I hope they make a second Demon Slayer game. They should.いる、この先に。逃がさない、絶対に。ドゥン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 。Mommy, I saw that kid go into an alley. Can I go down there? No. No, you may not. Yes. Last time somebody went down an alley, you remember your best friend, Bruce Wayne? Yeah, his parents got murked in an alley. I love it how you can hear the heartbeat.This is the only time I'm actually gonna grab these because they're actually along the way while I'm running to my goal. Get out of my way! Can I help you? Hmm? Kibutsuji Muzan! Otosan! Dore? Huh? Huh? こいつ、こいつ、人間のふりをして暮らしているんだ。私に何か用ですか？随分慌てていらっしゃるようですが。あら、どうしたの？人間だ。女の子と女の人は人間の匂いだ。知らないのか、わからないのか、こいつが鬼だって。人を食うって。お知り合い？いいや、困ったことに少しも知らない子ですね。人違いではないでしょうか。まあ
そうなの？あなた、どうしました？自分のこと。大丈夫、きっとなんとかなる。奥さんの傷は致命傷じゃない。この人は誰も殺していない。くそ、この人を放ってはいけない。鬼滅事務団、俺はお前を逃がさない。どこへ行こうと。どうしたのかしら、あの子。ねえ月彦さん、地獄の果てまで追いかけて必ずお前の首に刃を振る。絶対にお前を許さない。あの耳飾り、貴様ら何をしている。酔っ払いか少年、この男から離れろ。ダメだ、拘束具を持ってきてください。頼みます。いいから離れろ。やめてください、俺以外はこの人を抑えられない。どけ。やめてくれ、この人に誰も殺させたくないんだ。邪魔をしないでくれ、お願いだから。ワクチ、四角無限の子。なんだこの香りは。なんだこの文様は。どうなってる、周りが全く見えん。何かの攻撃か。だとしたらまずい。これは。あなたは、あなたは鬼となった者にも人という言葉を使ってくださるのですね。そして助けようとしているならば、私もあなたを手助けしましょう。なぜですか、あなたは。あなたの匂いは。そう、私は鬼ですが医者でもあり、あの男鬼舞辻を抹殺したいと思っている。あなたは一体。これ以上の話は後にしましょう。まずはその方たちを早急に手当てしなければ。私の診療所にご案内します。一緒に来ていただけますか。診療所。いや、でも、あの、実はよそで妹を待たせているんです。わかりました。では私は治療が必要なお二方を先に診療所へ運びます。ゆしろ、あなたはこちらの方のご案内を。俺がですか。俺はあなたと離れたくない。ゆしろ、いいですね。わかりました。それではまた後ほどお会いしましょう。禰豆子、禰豆子。ん？ごめんな禰豆子、置き去りにして。ん？ああ、ゆしろうさんは大丈夫だ。これから道案内をしてくれる。これから行く先には目くらましの術がかけてある。俺と一緒でなければお前は絶対にたどり着けない。目くらまし。それより鬼じゃないか、その女は。しかも仕込めだ。仕込め、仕込め。見にくいってことか。誰が。禰豆子、仕込めのはずないだろう。よく見てみろこの顔立ちを。町でも評判の美人だったぞ禰豆子は。行くぞ。いや、行くけれども仕込みは違うだろう、絶対。
I love it how these two, like Yushiro, follows around his owner. Well, not owner, but his I guess we could say his teacher. But like, there's like little tidbits during the loading screens, and one of them after you beat this or before, they basically talk about how he makes like 7 to 10 pages of what is of the person he simps for does on a daily basis. Yes, it works. Sorry. So those of you who are watching my live on YouTube, I'm on my friend's live, and you guys can't hear them because I have my earpiece in my ear. So you're going to hear half of a fucking conversation out of context, and you're going to have to deal with it. Oh, God. I just realized what mission this was. I'm gonna fucking hate it. Sorry, I'm playing Demon Slayer on the Hinokami Chronicles. And I'm on Chapter 3. And the bosses are Man with Arrows and Volleyball Champion. I haven't fought them yet, but I'm getting there, and I don't want to fight them. They can kindly. さっきも言っただろ。俺の目くらましの術だ。建物や人の気配や匂いを隠すことができる。玉代様の診療所も俺の術で隠している。だから俺についてこないと見つけることはできない。なるほど。でも。もう少しゆっくり進んでもらわないと。さあ行くぞ。玉代様を待たせるわけにはいかない。どんどん行ってしまった。
早くユシロウさんを追わないと匂いが消えてしまう。でもなんでユシロウさんは待ってくれないんだ。それにしてもユシロウさん早い。胸の中が無性にモヤモヤする。これは多分禰豆子が仕込めと言われたからだ。うーん、お、ユシロウさんは分かってない。禰豆子は仕込めじゃないぞ。集中しろ。匂いを見失うな。でも行けるぞ。そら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 。こっちだ。頑張れ。俺はいつでも行けるぞ。
禰豆子の顔を見てもらうためにも湯四郎さんに追いつかないといけない。こんなところに屋敷が。早く来い。いいか、あの方に失礼のないようにしろよ。どうぞ。ただいま戻りました。先ほどはお任せしてしまい、すみません。その奥さんは？この方は大丈夫ですよ。ご主人は気の毒ですが、拘束して地下牢に。人の怪我の手当てをして、辛くないですか？鬼の俺たちが血肉の匂いによだれを垂らして耐えながら人間の治療をしているとでも。よしなさい。辛くはないですよ。普通の鬼よりかなり楽かと思います。私は私の体を随分いじっていますから。鬼舞辻の呪いも外しています。呪いが体をいじった。場所を変えてお話ししましょうか。あなた方の話も聞いておかなければなりませんからね。そうですか。そのような事情がおありだったのですね。でしたら、やはり力になれることがあると思います。それにはまず、先ほどの続き、私たちのことをお話ししなければなりません。先ほども申しましたが、私たちは鬼です。ですが、私たちは人を喰らうことなく、暮らしていけるようにしました。人の血を少量飲むだけでこと足りる。血を？それは…不快に思われるかもしれませんが、金銭に余裕のない方から輸血と称して血を買っています。もちろん彼らの体に支障が出ない量です。そうか、この人たちから鬼特有の異臭がしない理由はそれなんだ。湯四郎はもっと少量の血で足ります。この子は私が鬼にしました。え、あなたがですか？でも、え、そうですね。鬼舞辻以外は鬼を増やすことができないとされている。それはおおむね正しいです。200年以上かかって鬼にできたのは湯四郎ただ一人ですから。え、一つ誤解しないでほしいのですが、私は鬼を増やそうとはしていません。不治の病や怪我などを負って余命いくばくもない人にしかその処置はしません。その時は必ず本人に鬼となっても生きながらえたいか尋ねてからします。嘘偽りのない清らかな匂いがする。この人は信用できる。珠代さん、鬼になってしまった人を人に戻す方法はありますか？鬼を人に戻す方法はあります。は、教えてください。どんな傷にも病にも必ず薬や治療法があるのです。ただ今の時点で鬼を人に戻すことはできない。ですが私たちは必ずその治療法を確立させたいと思っています。治療薬を作るためにはたくさんの鬼の血を調べなければなりません。そこであなたにお願いしたいことが2つあります。1つ、妹さんの血を調べさせてほしい。2つ、できる限り鬼舞辻の血が濃い鬼からも血液を採取してきてほしい。禰豆子さんは今極めて稀で特殊な状態です。
2年間眠り続けたとのお話でしたが、おそらくはその際に体が変化している。通常それほど長い間人の血肉や獣の肉を口にできなければ、まず間違いなく凶暴化します。しかし驚くべきことに、禰豆子さんにはその症状がない。この奇跡は今後の鍵となるでしょう。禰豆子、もう一つの願いは過酷なものになる。鬼舞辻の血が濃い鬼とは、すなわち鬼舞辻により近い強さを持つ鬼ということです。そのような鬼から血を取るのは容易ではありません。それでもあなたはこの願いを聞いてくださいますか？それ以外に道がなければ俺はやります。珠代さんがたくさんの鬼の血を調べて薬を作ってくれるなら、そうすれば禰豆子だけじゃなく、もっとたくさんの人が助かりますよね。そうね。あ、まずい、伏せろ。ヤハバの言う通りじゃ。何もなかった場所に建物が現れたぞ。巧妙に物を隠す血気術が使われていたようだな。しかし足跡までは消すことはできぬ。わしの目にはごまかしは効かぬぞ。鬼狩りは鬼と一緒にいるのか？どういうことじゃ。それにしてもすさまる、お前はやることが幼いというか短絡というか。ヤハバはうるさいの。私のマリのおかげですぐ見つかったのだから良いだろう。あいつら鬼舞辻の手下か。今までの鬼と明らかに匂いが違う。強いのか。濃い匂いだ。肺の中に入ってくると思い。ん？耳に花札のような飾りの鬼狩りはお前じゃの。俺を狙っているのか。面白いの、面白いの。十二鬼月である私に殺されることを光栄に思うがいい。十二鬼月。鬼舞辻直属の配下です。さあ遊び続けよう。朝になるまで、命尽きるまで。珠代さん、この二人の鬼は鬼舞辻に近いですか？おそらく。では必ずこの二人から血を取ってみせます。そうだ。おい、マヌケの鬼狩り、体を見てみろ。死体？札がありますいつの間にか。その札を通して俺の資格を貸してやる。俺の資格があれば奴らの攻撃が矢印になって見える。さっさと鬼どもの首を切れ。すごい、そんなことができるのか。ありがとうございます。耳飾り、耳飾り。そろそろ終わりにしようぞ。私に合わせろ、ヤハバ。さっさとカルトしよう。一度とも起きない。マリの軌道は見えるようになった。あとは俺が対応すれば。気をつけろ。少しも油断するなよ。もし本当にそいつらが十二鬼月なら、まず間違いなくお前が今まで倒した奴らより手強いぞ。はい、わかりました。気をつけつつ、少しも油断せず、まず倒す今まで。はい、頑張ります。おい、すさまる、もう少し頭を使って戦うことはできんのか。わしの着物が塵で汚れた。着物は汚れておらぬ。神経質。
そろそろ終わりにしようぞ。私に合わせろ、ヤハバ。もっとだ。もっと体を動かせ。素早く対応しろ。全力で周りを投げてくれようぞ。行くぞ。ゴールだ。ゴールだ。決める。そのよそ。水の呼吸。十の肩。雑魚の分際でやりおる。そうでなくてはの。ん？そちらにいるのは逃れ者の玉代ではないか。これはいい手土産じゃ。ヤハバ、首を四つ持ち帰ればよいのかの。違う、二つじゃ。鬼狩りと逃れ者、残りの二人はいらぬ。うん。鬼狩りの首を取る前の余興じゃ。先に女の首を取ってやろうぞ。さあ死ね。禰豆子、やれるのか。確かに禰豆子が片方を相手してくれれば俺ももう一人に集中しやすいけど、いや、悩んでいる時じゃない。今はやる時だ。禰豆子、一人を頼む。俺はもう片方をすぐに倒す。それまで持たせてくれ。私の相手をするつもりか。愚かよの、愚かよの。邪魔じゃ。私の針で体中に風穴を開けてやる。やるの。うせろ。邪魔ごとき。粘りよ、粘りよる。面白いの。存分に遊び倒してやる。本気の本気で相手をしてやろうぞ。この針はよけきれない。うせろ。さっさと死ね。死んでしまえ。
押してますよ、珠代様。ええ、しかし相手も鬼。このままではいたずらに時間が過ぎ朝を迎えてしまう。私が何とかしなければ。そろそろ薄汚い鬼狩りには消えてもらおうか。それはもう残酷に。焦るな、焦っていたら状況が見えなくなる。少しずつでいい、見極めて距離を詰めろ。俺ならやれる。しかし見れば見るほど薄汚い子供じゃ。わしのそばに寄らせはせんぞ。俺の近づないと矢印を放ってくれ。耐えるな。前に前に進む。はっ、掴んだ。待て、えい、決定で。行くぞ。ケッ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 。地にまみれても何度倒れても最後に勝てばそれでいい。待て、立ち積もう。掴んだ。行くぞ。ゴリャ。待て、許せぬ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 。首を切れ。必ず勝機はある。いい加減来いぞ、いまいましい鬼。チェイ、そろそろ死ね。ねじれ、巻き取れ、ねじれるぞ。必ず取ってみせる。少しでも早く薬を完成させるために、どんな鬼とも戦う。戦って勝つ。横水車。ぐっ、ああ。やった。おのれ、お前の首さえ持ち帰ればあのお方に認めていただけたのに。許さぬ、許さぬ、許さぬ、許さぬ。汚い土にわしの顔をつけおって、お前も道連れじゃ。あ、しまった、相打ちだ。あ、技を放って受け身を取らないと。体がぐちゃぐちゃだ。地の肩、打ちよ。出せ、技を出せ。こんなところでやられるな。水車、滝つぼ、水面切れ、しずく波紋突き、ねじれうぜ。
ばらと足が折れた。ダメだ、疲労で。刀を握れない。早く行かなければ。鬼はまだいる。すぐ行く、すぐ行くから無事でいてくれ。どうか無事で。死んでしまったんですか？間もなく死にます。これが呪いです。体内に残留する鬼物児の細胞に肉体を破壊される。炭治郎さん、この方は十二鬼月ではありません。え？十二鬼月は眼球に数字が刻まれていますが、この方にはない。おそらくもう一方も十二鬼月ではないでしょう。弱すぎる。弱すぎる。あれで、この血が治療薬を作るための手がかりになると良いのですが。先ほどから禰豆子さんがこのような状態なのですが、大丈夫でしょうか？大丈夫です。多分二人のことを家族の誰かと思っているんです。家族？しかし禰豆子さんのかかっている暗示は人間が家族に見えるものでは。私たちは鬼ですが。でも禰豆子はお二人を人間だと判断してます。だから守ろうとした。俺、禰豆子に暗示かかってるの嫌だったけど、本人の意思がちゃんとあるみたいでよかった。すみません、禰豆子、禰豆子、離れるんだ、失礼だから。ありがとう、禰豆子さん、ありがとう。生きたいと思いますか？本当に人でなくなっても生きたいと。このまま病であなたは命を落とすでしょう。ですが、人で亡くなることは辛く苦しい。私たちはこの土地を去ります。鬼物児に近づきすぎました。早く身を隠さなければ危険な状況です。それにうまく隠しているつもりでも、医者として人と関わりを持てば鬼だと気づかれる時がある。炭治郎さん。はい。禰豆子さんは私たちがお預かりしましょうか？え、絶対に安全とは言い切れませんが、戦いの場に連れて行くよりは危険が少ないかと。そうかもしれない。確かに預けた方が禰豆子のためにも。玉代さん、お気遣いありがとうございます。でも、俺たちは一緒に行きます。離れ離れにはなりません。
もう二度と。わかりました。ではブーン長久を祈ります。じゃあな。俺たちは痕跡を消してから行く。お前らはさっさと行け。あ、はい。それでは珠代さんも石郎さんもお元気で。行くよ、禰豆子。炭治郎。お？お前の妹は美人だよ。頑張れ炭治郎。